Закатуль-фитр маца дала деза баха. ТӀаьххьара деношкахь заранее дӀадала мега иза баха. ТӀаккха хьовсалаш, закатуль-фитра, Делан Элчано, Ӏабдулла ибн Ӏумаригара деана хьадисехь муха ду: «أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بزكاة الفطر أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة». Ша коьрта йолуш йолу хан иза ю цунна. Бухари, Муслим чохь деанарг хӀун ду, Делан Элчано ша закатуль-фитр хан хӀоттира, иза яра нах Ӏийд ламазе арабовлале дӀадала дезаш дара иза аьлла. Иза мергаш ламаз хан тӀе кхочу тӀаьххьара марха дӀадаьлла. Мергаш ламаз хан тӀера дуьйна дӀайолаелла, Ӏуьйра ламаз а дина, и Ӏийд ламаз даллалц хан ю-кх цунна. Иза сахьанний хан ю, мархан сахьанний хан ю иза. Иза коьрта хан ю, иза сеццаг ду. ТӀаккха Ибн Ӏумаригара иштта деана Бухари чохь: «كانوا يعطونها قبل العيد بيوم أو يومين», аьлла. Наггахь заранее хьалагулош, ши диъ хьалха дӀалора Делан Элчан заманехь, Ӏалайхиссалату вассалам, закат аьлла. Цо гойтуш дерг хӀун ду, жимма хенал хьалха хьашт далехь муххале, хьашт далехьа, мегаш хилар гойту цо. Коьрта дерг тӀаьххьара дийнахь далар ду, хьо аьтту балехь, тем более хьо хьо дӀалуш иза валехьа, тӀаьххьара дийнахь ло ахь иза. Марха дӀадаьллачул тӀаьхьа. Цу буьйсанна терхьа а дац, дӀа а води, хьайн оцу буьйсанна еш йолу Ӏамал иза ю-кх ахь, хьайн сахьанаш дӀасадоькху-кх ахь. Заранее хьайн кечам бой. ТӀаккха иза ду, то есть ши хан ю цунна. Ахьа, масалан, заранее хьайн коробкаш елахь оьцуш ерг, я, масалан, ялта делахь оьцуш дерг кеча а оьций, декъа а доькъий, уза а узий, кеча а дой. ТӀаккха хьайн мергаш ламаз дӀа ма даьллехь, тӀаьххьара хьайн мергаш ламаз дӀа ма даьллехь, дӀаводи, дӀасадоькху-кх ахь иза, масалан. Иштта хьал ду. ТӀаккха цу суьйрин, цу дийнахьа, цул хьалхарчу дийнахь дӀадалар цхьа а галдаьлла хӀума дац, хьуна, тем более цхьа фонд елахь, кхидерг делахь, йистехьа, межиг делахьа, закаташ хьалагулош меттиг елахь, масалан. Иштта хьал ду. ТӀаккха коьрта дерг хӀун ду, и Ӏийд ламаз хан тӀе кхачале иза дӀакхачар ду, иза коьрта бехкам бу. Хьалхе кхачар цхьа а галдаьлла хӀума дац. ХӀунда аьлча Делан Элчано аьлла, и ламаз динчул тӀаьхьа дӀакхачахь, иза уже сагӀа ду шуна аьлла. Иза сахь дац шуна аьлла. ТӀаккха и цундела ламаз дале коьрта дерг дӀакхача. Муххале, масалан, тахана хьо кхечу махке дахьийтуш валехь, цигахь 10 де хьалха, кӀира хьалха вовшах тоха дезаш ду, масалан, тахана Палестина дахьийтуш ду. ТӀаккха закат Палестина дӀакхочуш ду, масалан. ТӀаккха иза кечдина, болх бина, масалан, цу тӀехьа къахьегна, и, масалан, до, Сири дӀакхочуш ду, там, чубаркчарна дӀакхочуш ду. И цундела иштта меттехь муххале цхьа кӀира хьалха, 10 де хьалха дӀадахьийта дезаш хуьлу иза. ХӀунда аьлча иза перевод де, тахана, алхьамдулиллахӀ, переводча атта ду тахана, криптовалюта ю, кхега ю, масалан, сразу дӀакхача ахча. ТӀаккха и церан кечамаш бан безаш хуьлу, дуккха а и нах закаташ цу агӀор луш хилча, церан кечамаш бан безаш хуьлу. Цундела и жима хьалхе дӀадахьийтарх цхьа а галдаьлла. ХӀинцале, то есть тӀаьхьара 10 буьйса тӀееача, хӀинцале дӀадахьийтарх цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахьа. Иза кхочуш хир ду, валлахӀу аӀлам. Коьрта дерг тӀаьхьа ца висчхьана.